Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün piyasalar tamamen tarım dışı istihdam verileri, işsizlik verileri ve Trump'ın son söylemlerine odaklandığı bir gün içerisinde Amerika'da yarın piyasalar kapalı, tatil, haftalık kapanışlar bir anlamda bugün gerçekleşecek. Ve piyasalar bu volatilite içerisinde bir yön arayışı içerisine net bir şekilde girdi. Tabi tarım dışı istihdam ve işsizlik verileri öncesinde de haber akışları vardı. Trump 9 Temmuz'da devreye girecek olan tarifelerde bir ertelenme olmadığını duyurdu. Hatta bugün yeni gelen haberlerde Vietnam ile anlaşmaya varıldığı %20 vergiyi Vietnam'ın ödeyeceğini açıkladı. Amerika'ya yapılan ihracatlarda Vietnam %20 vergi ödeyecek dedi. Aslında o vergiyi Vietnam dışındaki herkes ödüyor diyebiliriz. Yani o malları her kim alıyorsa vergiyi aslında onlar ödüyor. İlk olarak ABD halkı ödüyor. Hatta biz bile ödüyoruz. Bir şekilde Vietnam'dan Amerika'ya, Amerika'dan Türkiye'ye gelen mallarda onlar fiyatın içerisine bu vergiyi dahil ediyorlar. Edecekler de. Yani şöyle bir dönüp baktığımızda standart ahçı uşak bahçıvan dediğimiz o döngünün içerisine yine burada da girdiğimizi görüyoruz. Zincir uzuyor, dönüyor, dolaşıyor. O vergi farkları bizim cebimize kadar ulaşıyor. Markette, pazarda, imalatta, üretimde vesaire. Tabi bunların dışında diğer taraftan Trump vergi indirimlerini de kovalıyor. Kimlere bu vergi indirimi dediğimizde Amerikan şirketlerine, Amerikan hane halklarına. Yani Trump diyor ki gelin kurumlarında, vatandaşında vergilerini düşürelim. Düşürelim elbette ama unutmayalım. Bunun sonrasında da hane halkının cebinde para kalır. Tüketim daha fazla artar. Üretim buna yetişemez ve bunun sonucu olarak fiyatlar artar ve yine enflasyon karşımıza çıkar. Ve sonra elbette Fed sahneye çıkar. Sıkılaşma adımlarını uygular. Faiz artırım rotasına döner. Yani buradaki döngü aslında çok basit. Eğer vergi indirimleri bile doğru yönetilmezse uzun vadede vergi zamları kadar piyasalara, insanlara zarar verir. Tabi bunların da dışında Trump'ın yeni bir bombası daha var. Powell istifa etmeli diye açık bir beyanda bulundu. Çünkü Fed hala faizi indirmedi. Çünkü Fed hala bekle gör modunda hareket ediyor. Yani bu sisteme göre Trump der ki daha hızlı olmalılar, daha cesur olmalılar, piyasaya para akıtmaya başlamalılar. Yani müteahhit Trump bu noktada çok sabırsız. Ama gerçeği de hatırlamamız lazım. Bakınız bugün gelişmiş ekonomiler içerisinde en yüksek faizi veren ülke Amerika. Ama son 7 aylık, 8 aylık zaman dilimine baktığımızda parası en fazla değer kaybeden ülke de Amerika. Demek ki faiz tek başına yeten bir enstrüman değil. Demek ki daha önemli olgular da var. Güven gibi mesela, istikrar gibi. Ve peki oldu ki Trump bu vergi indirimlerini de getirdi. Ondan sonra burada ne olur? Piyasalar bundan nasıl etkilenir dediğimizde cevap yine çok basit. Şirketlerin kasası dolar ile dolar. Hane halkları harca harca bitmez moduna geçer. Yatırımlar coşar, piyasalar coşar, piyasalara yükseliş getirir. Ama yine unutmamak lazım her ekonomik coşkunun muhakkak ki bir bedeli vardır. Ve o bedelin adı çoğu zaman da enflasyondur. Ve enflasyon korkulacak bir şey de değildir aslında yatırım yapan yatırımcılar için. Enflasyon bir fırsattır. İşin özetinde öyle ya da böyle Trump'ın yeni adımları, Fed'in alacağı yeni aksiyonlar artık çok kısa sürede belli olacak. Piyasalar yeni trendlere başlayacak. Belki bir yükseliş, daha sonra bir buhran dönemi, ondan sonra daha fazla yükselen bir trend gibi. Piyasaları derinden etkileyecek bu hikaye içinde bulunduğumuz bu süreç içerisinde başlayacak. Ve biz verileri takip edeceğiz. Verileri hikayeye, hikayeyi de stratejiye çevireceğiz. Üçüncü çeyrek adına ise zaten kaygılarım olduğunu aylarca önceki dönemlerden beri anlatıyorum. O dönem içerisine fiilen girdik. Piyasalara dikkatle takip edip yeni oluşacak trendlere karşı pozisyonlarımızı almaya başlayacağız. Gelelim piyasaların akibet durumuna. S&P'ye baktığımızda S&P vadeli piyasada pozitif bir açılış gösterdi. Nasdaq pozitif bir açılış gösteriyor. Tarım dışı istihdam verileri çok taze açıklandı ve verilere baktığımızda beklentilerden yüksek bir istihdam olduğunu görüyoruz. Powell son söylemlerinde son derece haklı olduğunu ispat etmiş durumda aslında. İstihdamımız güçlü diye papağan gibi her mikrofonu eline aldığında bundan bahsediyordu. İstihdam gerçekten güçlü. İşsizlik %4.2 beklenirken 4.1 geldi. Beklentilerden daha iyi bir durumda. Bu Fed'in elini güçlendiren bir veri akışı olduğunu söyleyebiliriz. Hani Fed daha fazla faiz indirimi yapmak için bekle gör modundayız diye bir ifade içerisindeydi. Adamlar bekle gör moduna aynı şekilde devam edecekler. Çünkü gelen bu istihdam verisi enflasyonun üzerine yük. Trump'ın yapacağı yeni vergi hamleleri enflasyonun üzerine yine bir yük. Önümüzde artık süreç çok basit. Bugün 3 Temmuz, 9 Temmuz'a kadar Trump süre vermişti. Buradan ne çıkacağını Fed bariz bir şekilde göremediği için faiz indirimi yapmıyor. Ama bir haftalık 10 günlük zaman diliminde yeni trendler oluşacak. Ama bu trendlere giderken bozulmalar var mı dediğimizde bozulmalar yok. ABD tarafında
teknik anlamda hiçbir bozulma yok. Yine de ben temkinli olmayı tercih ediyorum. Çünkü benim anlattığım trend içerisinde 3. çeyrekte sıkıntılı bir periyot yaşayabileceğimiz bir dönemde karşımıza gelecek. Henüz işaretlerini almadık. Yani her şeyin yolunda gittiği bir dönemde muhakkak ki tersine yolunda gitmeyen bir şeyler olduğu şeklinde bir metafor vardır. Tam olarak öyle bir durum içerisindeyiz. Her şey yolunda gidiyor. ABD tarafında pozitiflik son derece yüksek. S&P'de güncel destek seviyelerinde bir değişim var. 6029 seviyesi S&P'de kritik eşik oldu. Bu seviyeyi kaybedene kadar ABD tarafında yükselen ivme önümüzdeki süreç içerisinde kademeli olarak devam eder. Düşen yapılar altın tarafında, gümüş tarafında bugün veri geldiği saat itibariyle görülse de ben bu düşen yapıların devamının gelmesini beklemem. Her ne kadar gram altın tarafında, gram bacağında da 4300 seviyesi test edilmiş, aşılamamış olsa da 4160 bölgesi yine kaliteli bir destek olarak çalışmaya devam eder. Değerlendirmek isteyene zaten bir fırsat verdi. Aynı bölgenin görülme ihtimali de yine bir fırsat olduğunu konuşuruz ki bu zaten 3 günlük 4 günlük zaman diliminde yatırımcıya iyi maliyetlenme imkanı verdi. Hikayesi dar olan, hikayesi kısıtlı olan alanlar bana göre belli. Borsa İstanbul hikayesi kısıtlı alanlardan biri benim için. Bu elbette bir tercih meselesi. Bakınız gümüş tarafında da bir satış hareketi, bir satış hamlesi görülse de gümüşte de güçlü trend yapısında herhangi bir bozulma yok. Destek seviyesinden bir hayli uzakta, zirve alana nispeten yakın olduğu bir bölge içerisinde gelen bu veriler altında gümüşte bir trend bozulumuna yol açacağını düşünmüyorum. Önümüzdeki birkaç aylık periyotta altında gümüşte yükselen ivmenin daha net bir şekilde kendini göstermesini bekliyorum aksine. Ama Borsa İstanbul tarafında 9600 bölgesi aşılması itibariyle 10400-10700 bölgesi kademeli olarak benim için risk ağırlığını azaltma bölgesi olarak tanımladığım, anlattığım bölge. Ben burada bir değerlendirme içerisinde değilim. Elinde tutan, riskini azaltmak isteyen, portföyünde sepetine yeni bir alan, yer açmak isteyen yatırımcılar bu fikirlerime kulak verebilir. En azından bu seviyeleri takip edebilir. Mevcutta destek alanından hayli uzak bir alanda Borsa İstanbul. 9600 seviyesi kırıldığında ancak bir tersine gidişi konuşabiliriz. Şu anda en azından elinde tutan yatırımcı için basit bir seviyedir. 9600 seviyesini koruduğu sürece bu trendini bir süre daha devam ettirir. Ama riskli koşulların olduğu bir ortamda ne kadarlık bir yükselişi arzu ediyorsunuz? Oturup bunu da bir hesaplamak lazım. Hani %15-20 gibi kazanç hedefleriniz varsa gram altın gibi, vadeli mevduat gibi ürünler de size birkaç aylık zaman diliminde bunu verebilir. %50 ve daha fazlasını bekliyorsanız ben başarılar dilerim. Borsa İstanbul'da %50 ve daha fazlasını görebileceğimiz bir trendi bu kısa vade, kısa döngü içerisinde, önümüzdeki periyot içerisinde yeni bir trend oluşumu görmeden görebileceğimizi düşünmüyorum. Elbette bu nacizane benim şahsi fikrimdir. En doğrusunu kendi yatırımlarınız adına siz daha iyi bilirsiniz. Bu arada şunu eklemek isterim. Midas'ın ekstra %4 kampanyası devam ediyor. Bu kampanyayı özellikle şöyle anlamak lazım. Örneklendireyim. Benim elimde dolar niyetine 10.000 Tether var. Uzun vadede ben bunu bozmak istemiyorum. Ya da elimde bir Bitcoin var. Bir yıl buraya atıp burada tutacağım dediğimde bunun %4'ünü peşin olarak ve TL olarak Midas ödüyor. Böylece başlangıç bakiyeme hiç dokunmadan trade yapmak amacıyla elime ekstra bir TL bakiye geçiyor. Elbette bu benim bu mantıkla deneyimlediğim bir olay. Uzun vadede yatırıma teşvik ve ekstra bir getiri söz konusu. %4 derken kazanılabilecek max seviyede 500.000 TL. Onu da eklemek isterim. Bunun gibi detayları incelemeniz için video altına link bırakıyorum. Dileyenler buraya bir göz atabilir derim dostlar. Kripto para tarafındaki son görünümlere baktığımızda Bitcoin en son 108.000 dolar seviyesinden bir kırılım gerçekleştirerek 110.000 dolar seviyelerine kadar ulaştı. 110.427 benim için burada önemli olarak işaretlediğim direnç alanıydı. 10.260'lı seviyeler görüldü Bitcoin'de ki bu alan son yaptığı zirve alan itibariyle yaptığı bir trend kırılımıydı burada. Alt alanlarda ise kritik eşikler her zaman değişiyor. Bakın daha önceki takip ettiğimiz trendler içerisinde kademeli olarak kritik eşikleri hep yukarıya taşıdım. 101.400'lü seviyeler değerlendirilebilir alanken yükselişlerin gelmesiyle birlikte 104.842 seviyesi kaybedildiğinde trendin negatife döneceğini, daha sonra bu seviyenin 105.500 olduğunu konuştuk ve şu anda halihazırda bu hafta kapanışlarla birlikte bu seviye artık 106.200 bölgesine taşınmış olacak. Bu size ne sağlıyor? Alt bölgelerden pozisyon aldığınızda bu bölgeyi kaybettiğinde negatif
negatifliğin yeniden başlayacağı ihtimalini göze alarak karlı pozisyon azaltmaları yapabiliyorsunuz. Şu anda artık kritik eşik burada 106.212 olduğunu söyleyebiliriz. Yakın destek anlamında ise burada 108.100 seviyesi yine takip edilecek bölge. Band şeklinde takip edilecek alandır Bitcoin'de. Burada önemli olan detay, tarım dışı istihdam verileri sonrasında piyasaları sarsabilecek bir veri burada gelmedi. Aksine Fed'in elini güçlendirebilecek bir veri geldi ve Fed bekle gör modundaydı. Eylül ayına faiz indirimini atmaları yine çok muhtemel. Piyasalar bunu fiyatlamaya devam ediyor ve önemli olan altcoin'lerdeki gidişat elbette. Yatırımcılar en çok altcoin'leri soruyor. Altcoin'ler adına ise yaklaşan bir Bitcoin dominansı hareketi var. Bu hareket önümüzdeki bir hafta 10 günlük zaman diliminde kendini göstermiş olacak. Bir trend testi, hatta bir kırılım. Altcoin'lerde kısa vadeli de olsa bir yükselişi en azından getirmesi lazım ki bundan sonraki aşama daha önemli. Yani bu kırılımın gerçekleşmesi minvalinde arkasından gelecek trendde altcoin'lere daha büyük yükseliş getirir. Ama ilk aşamada her halükarda bu trendi bir test edeceği bir akış Bitcoin dominansı yine gösterir bana göre. Bu süreç içerisinde Bitcoin'in biraz volatilitesini artırıp yukarı aşağı zigzag hareketler yaptırdıktan sonra dikkatleri daha fazla altcoin'lere çevirmek isteyeceklerdir. Çünkü demirbaşlarda da önemli eşiklere gelindiğini görüyoruz. Mesela XRP'ye baktığımızda XRP 2.26 seviyesini aştı. Buradaki günlük kapanışların XRP'yi daha büyük bir yükselen akışa götürebileceğinden bahsetmiştim. Bu akışı XRP bir süredir sağladı. Bu alanı doldurdu ve kırılım getirdiği bir bölgede. Bugün, yarın burada kapanışlar gelmeye başlamasıyla daha büyük hareketleri de göstermesi muhtemel olacak. Bu bölgede onun güncel destek seviyesi olarak 2.20 seviyesi takip edilebilir. Burası halihazırda yeni kırdığı, henüz destek olarak kabul görmeye çalıştığı bölge. Ethereum tarafında ise Bitcoin gibi Ethereum'un kritik eşiği de 2477 dolar seviyesi. Bu aklınızda tutulması gereken bir rakam olduğunu söyleyebilirim. İlk destek 2520 dolar ve Ethereum'da son yaptığı akışta, bakın Bitcoin'de 105.000 seviyesi en son takip ettiğimiz akışta değerlendirilebilir bir alan iken Ethereum'da da 2398 bölgesi değerlendirilebilir alandı. Son 2 günlük zaman diliminden bahsediyorum. Burada ciddi bir marj Ethereum'da gösterdi. Solana'ya baktığımızda Solana'daki hareket aynı XRP gibi direnç bölgesine testler gerçekleştirdiği bir akışta. Onun burada 157.49 seviyesini aşması gerekiyor. XRP biraz daha Solana'dan daha pozitif bir bölgede olduğunu söyleyebiliriz. Onun da güncel destek seviyesi burada 148.90 bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Takip edilecek seviyeler şu anda bunlar. Total 3 grafiğinde de haftalık kapanış anlamında artık bu hafta sonu kapanışları bekliyor pozitif alana giriş için. Tam böyle ucu ucuna bu temas bölgelerinde bu ürünler. Total 3'te Bitcoin dominansı da hani güncel destek kırılım bölgesine yakınsadığı bir bölgedeyken altcoin'lerde dikkati artırmak gerekecek. Bu hareketler karşımıza çıkarsa eğer ilginin Bitcoin'den altcoin'lere doğru aktığını konuşuruz. Demirbaş altcoin'ler zaten Bitcoin'i takip ediyor. Orada bir problem yok. 3 aşağı 5 yukarı Bitcoin'in yaptığı yükseliş kadar bir yükseliş gösteriyorlar. Ama daha küçük çaptaki altcoin'lerde daha fazla yükselişler görmek için bu hareketleri görmemiz lazım. Bugün gelen akışlar sonrasında piyasaları sarsabilecek bir akış şu an için önümüzde yok. Ama destek seviyelerinde ilmek ilmek takip ettiğimiz bir bölge içerisindeyiz. Ben tarım dışı istihdam verilerinde, işsizlik verilerinde bir yükselme görseydim Powell'ın sıkıştığını, Powell'ın faiz indirmek zorunda kalacağı bir trendi konuşup yepyeni bir şey değerlendirecektik. Ama tam tersine, ADP verilerinin de tam tersine tarım dışı istihdamda istihdamın arttığı, işsizliğin azaldığı görüldü. Belki Powell bile bu verileri beklemiyordu. Yani bu verileri beklemiyordu derken bu veriler şu anda sadece Fed'in işine yarıyor. Fed diyor ki bakın istihdamımız güçlü, ben faiz indirmekte acele etmeyeceğim. Acele etmeme gerek de yok. Eylül ayında bakarız gibi ifadeler içerisine Powell girebilir. Trendlerde bir bozulma yok. Ben yükselen ivmelerin arkasında durmaya devam ediyorum ama temkinli şekilde duruyorum. Daha defansif, destek seviyelerini yakından takip edip yükselttiğim, aşamalandırdığım o destek seviyelerinde eğer kayıplar gelirse pozisyon ağırlıklarımı daha da azaltacağım bir dönem içerisindeyim. Yani defansif bir boğa gibi bir perspektif içerisindeyim. Çünkü her an ABD tarafında bozulmalar gelebilir. Bu bozulmalar dolayısıyla piyasalarda da bir süre tersine gidişi konuşabiliriz. Ama bu kalıcı bir düşüş gibi bir durum da elbette olmayacak. Yatırımcılar için yeni fırsatlar doğacak. Çok daha büyük yükselen trendleri o gün inşa etmeye başlayacağız. Velhasılı ben haftalık kapanışa giderken, yarın ABD tarafı tatil, onu da tekrar söyleyeyim. Haftalık kapanışa
yükselişe giderken piyasalarda bir bozulma olduğunu görmüyorum. Ama kısa vadeli dönem içerisinde aşırılıklar başladı. ABD tarafında aşırılıklar kendini göstermeye başladı. Net olarak benim indikatörlerimde aşırı satış, aşırı alış gibi bölgeler içerisine fiilen girmiş durumda değil ama o alanlara yakın bir alan içerisinde. O yüzden dikkatimi artırıyorum. Siz de dikkatinizi artırın. Önümüzdeki hafta içerisinde Trump'ın, Powell'ın yeni söylemleriyle muhtemelen yeni trendler için kendimizi hazırlamaya başlayacağız. Ve ben bir süredir bu alan içerisinde yeni trendler için son sinyalleri yakalamaya çalışıyorum. Belki bugün o tarım dışı istihdam verisi son sinyal olabilirdi ama olmadı. Şimdilik bunların dışında ilave edebilecek yeni bir şey yok. Güzel bir hafta sonu sizinle olsun. Fiyatlar ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.